Good morning, comrade. How are you? Maswera bwanji, madzuka bwanji. Ameneyo ukangomva nchoma dzimangala kuti ndi comrade Samuel Vala amene wafika ndi kutenga kusiyana-siyana ndiye yayi timvere zimene wanyamula lero. Yeah, guys, thank you so much. Yes, comrades, good morning and how are you? Mwasuka bwanji na mwaswera bwanji. No, comrades, I think not easy, just some few days. I can say some other domestic issues. Timakambirana mwinaso nkhani zina zokuza kumabanja kapena zokuza kuboma kwathu kuno kunzimba. There I was a little bit slow because nearly the these minutes also. I was in Central Region and I'm happy that I'm in Central Region. Campaign yanga ya Desukabambe mukuisatira bwino kwambiri. And thank you very much Anzatu maka mbadere na mulilongomo for your advice kuti ndilangizepo president amene ndikupangira campaign adike pa zinthu zina zomwe mukuti achiteko improve kapena ndayamikire pa zinthu zina zimene apanga komanso ndithokozeso amene mwakamba mwachilungama kuti ayi mmene Desukabambe atikulowashire at least campaign yanu mwamba kukhutira kuti his campaign is somehow classic and yukangati ikumveka bwino kwambiri. Comrades, we are dealing with a government that ndiyo kanika tikupanga diru ndi boma lolephera la Chakwerayo ngati kaona musona address ija mmene akambira za sona diboza lokha and what the DK is doing akumaenda kumakaona boza lija because when you want to remove someone from pampando kuchosana pandale sisi tikapenda kuziwa kuyankhulayo koma kumaona zimene msogoleja akuyankhula wazikoja tikulimbana nayo ndikumapita pa ground ukasimikiza kuti kodi zimene anena a president Chakwerawo kusona that is state of national address akamba kusona zija kodi zikugwirizana ndi pa ground de DK Desukabambe ayambira kuti kulowashire kumene kunachidwa kuti zinthu zili bwino kwambiri Chakwera konza kumeneko ndiye mkuziona nokha mmene zinthu zikukandikira zena Chakwera kuyankhula ndi zimene zili pa ground sizikoneka panopa sitingamanene kuti nyumba za polisi kuli chabe ma foundation nyumba si foundation yayi kapena nyumba sitimangoloza chala kuti apo ndimanga nyumba ndiye kuti wamanga nyumba. So what Desukabambe is doing kulowashire akusimikiza kwa Malawi kuti a president alipo Chakwera ndo ndaboza. He's a liar. Sakupanga zinthu sakuyankhula zinthu zomwe pa ground zilipo. In short Desukabambe akusimikiza boza la Chakwera kuti awa ndaboza amati kusanje kwapanga chaku kuti kulibe kusanje kuti mwakuti kulibe. So this is the type of campaign yomwe Desukabambe akupanga. Very smart campaign yokuti aliyense akuona kuti akukaona zachitukuko. Sure, when you are competing with somebody masiku ano pandale timaona ntchito zimene munthu jawapanga. So Chakwera 4 years 5 years in office ntchito zawo sizikuoneka iwo akuziona tikasaziwa ntchito yabwino Chakwera kuona ngati amanga nyumba za polisi foundation kwa Chakwera ndi nyumba pamene nyumba yauti boma lamanga imakhala nyumba yoti anthu akukhala mkati momo kumosati andamanga nyumba kwa nyumba jasimukhala anthu nyumba zimene zozo sizinazofunikira mwina nangopanga mongoti basi ndimanga nyumba. That is the case there. Some other people have called me from DPP Anzatu ena ku DPP mukumandimbira mafoni abwino kwambiri. Thank you very much Anzatu aku DPP mumandimbira phone kumandilangiza bwino I think mumandisatira bwino mukumanena kuti comrade Dwara mukupanga bwino kwambiri koma muziende nawo a DK kuti nanuso muzikankhulako takumvera nthawi yayitali koma tikufuna niwo muziendako nawo a president ano mwina pazikhala mpata nanuso muziyankhulako. Of course program imeneyo ineso sidinokha aku DPP mukamba zimene zizi kuti ndizende nawo a Desukabambe marare zawo koma the challenge nazambiri makhala kuti
ine kuchipani ndilibe udindo wina uliwonse. I don't have any title yakuti ndingakhale ndi platform yoti ndikhoza kuyankhula. Koma ndi kampeni yangayi pafikapo ndithu panopa tingochita mobilize ma resources, pafikapo ndithu nthawi yakuti ndiyamba kuyenda apo ndi apo ndizipanganso nanenso ti ma meeting tanga ndi gulu langa. Koma the issue is ndalama zoti ndipangire zimenezozo. Ndikayamba kuyenda panopa ndalama zikhoza kundithira pakati, ndiye ndalama zikanithira pakati mumaziwa kuti upanga kampeni ikubeba koma kena kundalama zati. The challenge is that kumalawi kunoko tikayapanga campaign for someone or even imene akupangira campaign na DK imakhala ndalama. There's nothing for free. You can't campaign without money. So chimozimozi inenso ndimalephera mwina kuti ndiyende chifukwa cha ndalama. Ndalama ndilibe. Anthu ondisatira ndino ambiri koma anthu ondithandiza kunkhani ya ndalama mwina ndochepa olo palibe. So ndikapezako kandalama pang'ono nanenso ndimene ndikuyendera ndimene mwina ndimatha kuyenda. Let's say I was in Central Region enake awasamafuna ndikakumane nawo. Just imagine ndikukhala kumpoto koma anthu aku Central Region amandiyitananso kumeneko. Ayi alwala bwana ku Central Region kuno tizachezepo ziwiri zitatu tingathandizane ndi kugwira ntchito ndadalitso kabambi. So ndimayenda komabe movutikira. Mtima woti ndizipanga nawo ma rallies ndili nawo koma what chimandimanga miyendo ndimayendedwe. Mayendedwe osati gamoto ndili nayo koma vuto ndi mwina mafuta ndimakhala ndilibe komanso ndalama. Ukamayenda ndi anthu andale kukapanga kampeni andale kuja umapita kuja kumakhala anthu ena kuti akudikira the whole day, at least ukangochokako kafanta ayena kuti amweko. So there are a lot of things, but I've liked the way the president is doing. Mena kuendera choncho ndi timu yawo yapang'ono. His campaign is cost saving. Sakucha spend ndalama zambiri komanso akukumana ndi anthu amene direct kumachita nawo engage kumayankhula nawo. Chandisangalatsa kwambiri. Campaign imene akupanga Dalitso Kabambe, it does not cost more money. Yasiyana ndi rale. Chika rale, one rale imodzi ukhoza kuononga ndalama zambiri zomwe utati ukumane ndi anthu pa ground. Ndalama zimene ungaononge pa rale ndi ndalama zimene ungaononge kuyendera anthu. Zoyendera anthu zimakhala zapang'ono ndalama. Cho munthu umakampeza pa khomo pache kapena kumalo kwache. Koma zoti bwerani ndizamaona kuti anthu ena amatenga marole kumapita kumarale. Koma munthu kamayendera anthu achakakuziwa. When you engage with the people and zamakhala libwino. That is about the Romwe thing. Ku TPP komweko mwandifunsanso about the age limit ya APM. Timakamba nazakambapo zokhuza age ya APM. Anthu ena amaona ngati ndikunyoza kuti APM akalamba mwakuti. It's true. Zimakhala chocho aliyense kumalawi sungamulozere chala kuti uyo ndi okalamba. Kukalamba kwa munthu ndimene munthu timamuonera. Olosa anthu ena akamaona ineyo amaona ngati ndine okalamba. Koma kuchipani kwa DPP nkhani ya age limit ya ku DPP ndi nkhani yawo akuchipani. Si nkhani yoti mpaka ingakole ku parliament ukachita table ku parliament. Ayi, kukalamba kwa munthu chimaona ndi chipani chimene chimaona kuti amsogolera ndi okalamba tikepo munthu wina. Ngati muchipani chimene muli democracy, chifukwa muzipani mwina mulibe democracy zoti kaone zauti age chani ayi iwo amangona mtsogoleri akhale pa mpando. So ngati achipani akuna kuti APM ali bwino akhoza kuyimirira akhoza kupanga campaign, it's okay. Asiyena uchipani apange mmene angapangire. Koma pa national ngati dziko la Malawi ambiri tikuona kuti achikulire apita mthalika ndi achikulire ndi agogo ndithu sanamizirane papa yakuti ndanyamata kufaniza ndi makandidate ena. I think APM ndi achikulire. Koma ngati akuchipani akuna kuti APM ali ndi kuthekera kuwina zisankho ndi fundo zimene ali nazozo, ngakhale fundo sitinazimve, koma ngati akuona kuti ali ndi fundo zabwino ndi imene tafika mavuto athuwa akhoza kuthana nazo, it's okay. Koma kumalawi kunoko I think imene ndapangiranso nayenso research yanga, anthu ambiri they are not ready to vote for mtsogoleri wamkulu over 80 years. Kumalawi kunoko nthawi imene yokha ngati sitinafikepo kuti tivoterenso munthu wamkulu yemwe anakhalapo kale mu office
zinamulephera komanso akuchipani akumukakamizabe kuti ayimirire. I think kumalawi kunoko ansali ready. Koma zonsezo tizaona pozavota pa 16 September. That's the thing. Number 4. Anzanga akumpoto. So many people akumpoto mwandipeza mukuti I should also be supporting my candidate akumpoto. Ati neyo ndisupportaso azathu andale akumpoto. Abale anga akumpoto. The challenge with anthu akumpoto pali vuto limodzi. Kumpoto one tilibe chipani choti ichi chipani chomwe tikhoza kusapota mtsogoleri wake. Kulibe. There is no party. Minus pani ali kwambiri. Koma kulibe ndithu kumpoto kunoti uyu mtsogoleri uyu akhoza kuwina chisankho chitipatu nsanje. Kumpoto kuno chipani chimene chokulibe. Tisanamizane papa. Kuti ayi kumpoto ndimayesesa kwambiri kuti mwina ndigwire ntchito ndi zipani za anzathu akumpoto. Koma ndikulephera. Vuto ndi zipani za kumpoto asogolera zipani za kumpoto andi vuto limodzi. Kukula mtima kunyada. That's it. Amanyada kwambiri. Amazifira kwambiri anzathu achipani chakumpoto. Even ali mizipani zolamulira izizi. Kaena mu MCP, kaena mu DPP, kaena mu UTM, kapena kumakhala anthu ena ndithu kuti akakhala mtsogoleri wa chipani udindo wa chipani amakhala unyada. Of course dziko lonse la Malawi munthu kandi udindo wa kuchipani umakhala ngati umazikweza ndeti umaona ngati wafikapo. Koma kwathu kumpoto chikwamana kuti kumpoto sindikuyankhulapo kwambiri ya. Kumpoto the only thing that we can do, I can only support my members of parliament. Ngati mungakhale kotheka kumpoto kungofunika kupeza ma MP amphamvu. Kuti akapita ku parliament azikasintha zinthu zomwe anthu akumpoto tikufuna. Kwa panopa ku parliament anthu amene ali ndi ma MPs, members of parliament from Poto, kuchoka kumpoto. Sindikuona MP wamphamvu yemwe akhoza kukwera ukafika pa ndoti akhoza kusegula dziko. Ambiri amangolowa muzipani zazikulu zija ndikumapanga olo zinthu zomwe akufuna kuchipaniko. Cha panopa ngati kumpoto chipani cholamula cha MCP chindi ma MP ambiri kumpoto kuno omwe ali kupali omwe akugwirana mozi ntchito ndi achakwera. Koma palibe chene amakamba cha zero. Palibiretu. Kuti ka MP wa chipani cha MCP ku parliament wakamba chinthu cha nzeru choti anthu akumpoto kuda kuti chimene chichi akutiyimirira kulibe. Mwina mpang'ono kuli ma MP ena kumpoto kuno, ma MP amene ndimasirira kumpoto kuno. The some of the MPs ndimasirira. Pali MP wina wake amati Chamburanyina Jere. Chamburanyina Jere ndi MP yemwe wakuchakwemba ngwenu uko. Ndikaenda mamizumu anthu amamkonda. Komanso mmene amapangira ingenji ndi anthu wasiyana ndi ma MP ena ndi ena akumpoto. Samanyada amapanga zomwe zikumuthandiza. Pamene ma MP ena kumpoto even kumana naye umachita kuchita mantha kuti ali tukwana. So supporting a politician from the north in general kwa ineyo zimandivuta. Chifukwa na very difficult kuti ucheze nawo. Komanso kuti wapase nzeru za chilendo samalandira. Of course ni wandala aliyese ku Malawi samamva. Kwa wapuchuka mwanena kuti anthu akumpoto mukudandaula kuti I don't campaign for a fellow northerner. Mpando wa usogolera wa ziko kapena usogolera wa ukandika udindo nditi kamphavu. The problem is ambiri akumpoto omwe ani maudindo kuzipani ndi anthu ovutirapo. Kukumana nawo komanso nthawi zonse ukayimbira foni amaganiza kuti mwina uwapempha ndalama. They're very defensive. Koma kuyankhula amayankhula ngati za nzeru koma kupanga chinthu amalephera. That is the problem. So in short, I don't see kumpoto kuti mungakhale influence ya ndale ndikuwina kukwera mpaka kulamula zikoli. Kupoka akumpoto avomereze kuti alibe kuthekera kupatusa mtsogoleri yemwe akalamule zikoli. Kumpoto kulibe mtsogoleri yemwe angaoneke kuti uyuyu akuzakhala president. Chikwa chaka mtima kwa imene ndiunena apa kukhala ngati konyada. I have to be honest. Ife pena pake anthu akumpoto timakhala ngati anthu onyada. Komanso ineyo paine ndekha why I don't support a politicians from the north. Ineyo naona kuti supporting a politician from the north ndeti pamene popo tikupanga kwambiri ndi journalism
ndeti kupanga sankho kuti feya kumpoto tilipatuka, akusento alipauka, au southern alipauka. Ineyo, I'm not a regionalist or a tribalist. When I'm campaigning, my campaign, sima una chigawo, sima una ntundu, sima una chikukachani. Kwa my campaign, ndikuona muntu yemwe angasinthe Malawi. Aliyense ndi Malawi. Izo zoti kauyu ndo wakumpoto, uyu pakati, izozo ineyo mwaine mulibe. That's why I'm campaigning for somebody yemwe amachoka ku southern region or eastern region. That's it. Ndapenda aona kuti uyu ndo wakutekera. So nkhani yoti sindimasapota ma MPs uranzange akupoto, sindimasapota politically. Izozo kulibe. I'm supporting a Malawian. Ineyo za sankho ayi. Ndiponso munthu amene ndikumpagira campaign nayenso siwa sankho. Of course antena anandiuzapo ndithu kuti ayi Adeso Kabambe ali ku Reserve Bank amangolemba zibalawo inde mwina zinaliko zimene zozo. Komabe I don't think zimene zozo ndingapange kuti ndingapange dwero not to support a leader yemwe ndikuona kuti akuzosina zinthu mziko muno. So mafuta mziko muno aliyense akumuwawa, kandi wakumpoto, kandi wapakati, kandi wakumwera, aliyense zikumuwawa. Therefore, there's no difference. I mean, there's nothing kuti tingamanene kuti wakumpoto aufuna msogololi, wakumpoto akuza kukhala bwino kusandi msogolo wochoka dalili. Kapena chikoti ine ndimachoka kumpoto ndisama support msogolo choka dalili. Izozo ndiye kuti ku Malawi ndale zathu zidakali za chimisi. So I'm campaigning for a leader yemwe ndikuziwa kuti saona za tundu, saona za mene kumungu kuchokera, saona za kala, kumangoona kuti Malawi tingaithandize bwanji. Ndiye Adeso Kabambe ndikumpanga campaign. Fusolina sindiyankha suka nkhani yake inatha. Ena mandifusa nkhani zokhuza bwina mafumu kunzimba. Iyoyo inatha. Nkhani imeneyo inesi zakambaso. I'll never talk about this. Koma chelinga kambepo apart from zonse zimene ndakambazi, anzanga amene masapota Adeso Kabambe, please tendizithandizana kumapasana support. And I'm campaigning for Adeso Kabambe. I need your support. There's no way I can campaign better without money. Chonde ndithandizeni. Ineso ndinovutika. Amene mukufuna zinthu zisinthe mukusindikiza. Tithandizeni ndi ma resources. Kamuthandiza Akabambe, kamuthandiza ine. Please help. That is fundo yoyamba ndikupita kumathero. Tikambe kwa candidates. Chonde. Pezani ma candidate omwe akazawina akatithandize ku parliament. Awa amene alikale pampando awawa musaone kwambiri Amalawi. Musaone kwambiri amene alepherawa kuti pangira zitukuko ali mu office 5 years under Chakwera. These people ambiri asabwerese ku parliament. Sanatithandize ma MP amene tinasankha 2019. Ma MP ambiri akhala kukopanga ndale zongo zikomesera oka. So pano nthawi ndimeneyi kama primaries kuzipaniko sankhani anthu oti akalithandiza ku parliament. Osasankha anthu okula mtima. Osasankha anthu omwe akumwaza vindalama vambirimbiri kumene kwachoka ndalama kosaziwika bwinobwino. Sankhani anthu olikonda ziko, anthu okonda constituency kapena ku ward atisogolere. Otherwise Malawi president ndokanika. Achakwera amene adayokanika akakhala kuti tini ma members of parliament ozindikira. Achakwera watu bwezi chito akugwira bwino. Koma since 2019 ma members of parliament athu sanatithandize ku Malawi kuno. Taonani so namene apangira. Zitukomba constituency mulibe kwa president auti wapanga chitukuko. Chifukwa choti anthu amene akugwira ntchito president iwo ma MPs ndi makasa sakugwira bwino ntchito zawo. Nawonso akumalephera. Kulephera kwa president kwalepherasaso. Kwa tufuna MP kuti azikayima pa chilungamo parliament osamangopanga za chipani. Siko kwambiri mawu abwino. Like, share, Malawian cameras, right.